Hi! Bhfuil tú réile Coinín Cúthail inniu? Seo a bhista íort. Pepper, siosar, pan luaithe agus marcar. Chuir do lámh síos ar a físa pepper agus táring thart timpeall ar do mhéire. Bhí cúr amach ná gcuireann tú cigailt an tain. Nuair tá sé sin déanta, déan cinse cuidú eil ó rinne fosta leis an lámh a dhéirí má. Ní gcéad á bheith farfa, ná bhí buir a faoi. Tá crút a lámh a gcoineanais. Leag síos ar a tebla agus fill an bheirfeag agus an tóirdag. Mar seo. Am a ríis an siosar a úsáid. Bhaid cuidú ó rinne fosta agus géir an bhéir ada. Tá me gáil an Coinín a háann sinis ag gúsáid marcar buin dearg agus dú. A heag leat aon de úsáid. De hé iste an 10 mhéir tá foicha nirde. An bhfulas agad go dé tun? Sé, cuas an Coinín a tun. Ná bhfuil se gleáte. Ámanis é an Coinín a háann. Gúsan, rubí, béal agus súla. Níl a cosala chur ar anis, agus béis a ré. Agus sin é Coinín Cúthail. Mai thu!